Lero Panyasa Voice Box Pambokeni Msonda akufuna kulankhula ndi anzathu achikonda chipani cha Democratic Progressive Party makamaka inu amene mmakhala mayiko akunja kuti musamangolubwalubwa pa social media kumanamiza Amalawi kuti APM ndi wamphamvu ndipo kampeni imeneyi ayikwanitsa kuti Amalawi si anthu opusa. Amalawi akumazonera okha pa ground kuti olemekezeka a Professor Peter Mutharika akula, ndipo mukulankhula kwa Keni Msonda akuzichita kuonekeratu kuti a Peter Mutharika apepetulidwa, kampeni sayikwanitsa. Ndiyeni kalimodzi pano Panyasa Voice Box tiamvera akulu amene akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndi pakamaliza paizoloweza Malawi. Chonde mungotiuza maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Atsogo inu muli Malaimo muno kapena mumakhala kunja? Ngati muli Malaimo muno olo muli kunja, masiku ano kuli social media simungabise zochitika. Awawa mwanitumizira apanga yawoya akuoneka kuti samazisata. Inu APM atuluka amene uja amene watulukira muja inu angapange campaign amene uja amene mukumuonera Peter Mutharika uja ani mphamvu zoti uja angaende ndupanga campaign. Are you serious? Poti pano wabwereranso kumangochi sangapange campaign zokuti APM akula sangayikwanise campaign. Inu simukuziwa muli Malaimo muno zoti Peter Mutharika kudwala inu simunamuone kuti munthu akudwala. Inu zina zofuna kuti munthu akuuzeni zoti munthu uja sakumva inu simukuona kuti munthu sakumva, zokuti munthu uja zimene zikuchitika sakuzidziwa, anthu ena angompepetula akungomugwisa ntchito ngati chiboliboli. Inu zimene simukuzidziwa simukuona. Inu Amalawi simungapusise makamaka inu amene muli kunja simungapusise Amalawi. Masiku ano kuli social media platform anthu amene atuluka kukamuona APM suti atuluka chifuta mankonde APM, anthu anatuluka kuti akamuone ndizoona adi munthu uja kudwala adi, ndizoona adi munthu uja wakuladi, ndizoona adi munthu uja sangakwanisa campaign. Anthu anapita kuti akaone mmene aona ambiri abwerera atakhumudwa kuti zoona adi munthu uja wakula, zoona adi munthu uja campaign sayikwanisa, zoona munthu uja alipo amene akumpusisa. Inu zimene simukuziona. Ndelero muzipusisa anthu kuti aya Amalawi kunkonda APM. Ndi chani chimene a DPP apanga choti azapangisa Amalawi kuti avotere? Sanavomere kuti analakwisa zinthu, sanavomere kuti anaba ndalama za boma, sanavomere kuti anapha malabino, sanavomere kuti iwo amasankhana anthu mitundu, sanavomere kuti pa nthawi yawo anaba simenti, pa nthawi yawo zambiri zinasokonekera, sanavomere. Akaima pa nsanja kuyankhula DPP akunena zitukuko zimene anapanga Bingu. Ndi chitukuko chani chimene anapangapo APM ndi DPP? Zaka 6 zimene anakhala president. Kupanda manyazi akupita kumpoto ukanamiza atumbuka kumpoto, kukanamiza anthu akumpoto kuti anathandiza kuti pamene a DPP ATM anachita kulumbirira kuti kumpoto sikungatuluke president. Anachita kulumbirira kuti quota system amafuna kupha maphunziro kumpoto. Ndelero akupita kumpoto konko anthu anabwera kuzamuona kuti munthu yule wakula nadi, munthu yule wachekula nadi, munthu yule ni muluwali nadi, munthu yule wangachita cha campaign. Ndeno apa muzinamizana kunjako kukhala pa social media simungapusisa Malawi. Chimene mweneka kudziwa ambiri amene mukusokosa mu South Africa simumavota, simuvota, mungonamizana kumeneko daily muli pa social media, simumavotanso, mulibeso ntchito. You have nothing to contribute in this country apart from making empty noises. Abwana ndale ndi pa ground, ndale ndi pa ground. Ndipo ambiri muli South Africa muza kumudwa koopsa chifukwa lendo uno kampeni achakwera kuima ndipo akuwina first round. Kulibeso zaterani, forget it. First round ndikuuzeni motsimikiza mtima project ili ku DPP ndi ya Jane Ansa, ndi ya Gertrude Mutharika, komanso achina Chisale ndi ena onse amene anamuzungulira APM. Onsewa ali ndi mabelo mthumba. Project ya ku UTM ndi project ya DPP. Anthuwa ali ndi milandu. Anthu wonse kuphatikizapo president APM ali ndi milandu.
so lero muzinamizana South Africa ko tinchosa chakwera inu munalembesa vote muvota inuyo au South Africa muvota mubwera kusavota inuyo ndena ngoda nanga simon timizo ndikuyankhe natsoko ine msama ntokose dala chikwa mukatokosede ndikuza mchilungamo chimene South Africa ko mukagawana magulu mwanu mumatukananso mumakhumudwa mmantokosera dala ndibwereze APM wakula APM wakalamba APM is partly incapacitated. He has got some challenges, health challenges. Zimene sitimanena koma mutipangisa kuti zinena chifoti mukunamiza anthu mubwera ndi mwano nditi kumakuyankhaniso kuti mumvese. APM sangalamuliro dziko lino osatheka. Afuna kulamulira dziko lino ndachina chisali anakuwuzani kale achisali pa msonkhano kuti mukasankha DBB mukasankha APM ndizalamulire ndine inu munalipo kapena munali kunja kapena munali nkudwala ndi simazisatira sana kuzeni chisali zimenezo kuti mukasankha APM tizalamulira ndife inu munalibe ndikufuna kukamba chaniso apa musataileso nthawi muzingokhala kumeneko mukutita sa nthawi apa fika simuzavotaso inu yani iya shupitizana